Good morning. Bawipa nih damnak a kan pek i zarkhat chung kan tlonlennak cio zongah lam a kan hruai biakinn thiang chungah hmunkhat te ah hi bangin thangṭhat ṭi kho ding, a bia i hrawm ṭi kho dingin caan ṭha a kan pek. Lam a kan hruaitu, thluachuah kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ni thaizing ah kei zong nan hmai dir in Bawipa bia phuang kho ding in caan ṭha ka hmu i a rak chuak khomi zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah lunglawmhnak nganpi ka ngei. Ni thaizing ah hin ruahṭi ding i ka vun thimmi Baibal hmun hnih a si. A pakhatnak hi Johan Thawngṭha a ngan 18. Johan Thawngṭha a ngan 18 a hme 36 in 37 kha a si. Johan Thawngṭha 18 hi a hme 28 khin a tuanbia hihi kan vun rel duhmi hi si 36 tu hin ka vun rel ko lai. Jesuh nih cun kei ka pennak cu hi vawlei ta hi a si lo. Ka pennak cu hi vawlei ta hi rak si seh law cu Judah mi nih an ka tlaih khawh nakhnga lo ka zultu hna hi heh tiah an cawl ve hnga. Kei ka pennak cu hi vawlei ta hi a si lo, tiah a ti. Cucaah Pilat nih cun siangpahrang cu tah na si kun maw tiah a hal. Jesuh nih siangpahrang na si tiah na ka ti. Hi vawlei ah ka chuah chan le ka rat chan cu biatak kong chim hi a si. Biatak kha a hna a phih kanh lomi paoh nih cun ka bia kha an ngaih tiah a ti. Zei cu dah biatak cu a si tiah Pilat nih a hal. Cun tukum i kan tlangtar chungah a simi Mark thawngṭha a ngan pahra a hme 42 in 45 tiang ka vun rel ṭhan lai. Cucaah Jesuh nih an dihlak in a auh hna i vawlei cungah cun uktu bawi hna nih an ukmi michia hna cu a lal in an lal hnawh tawn hna i hruaitu hna nih a uk in an uk tawn hna ti cu nan hngalh. Sihmanhsehlaw nannih cu hi bantukin nan si awk a si lo. Mingan si a duhmi cu nan sinum a si awk a si. Bawi cem si a duhmi cu nan dihlak sal a si awk a si. Zeicahtiah mi fapa hmanh hi rianṭuan piakmi si awkah ka rat ṭung lo. Midang rianṭuan piaktu si awk le mi tampi tlanhnak ding ca i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu, tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh. Tlang ka tarmi hi a rawkmi vawlei ah Khrih hnuzulh tiah ka ti. Following Christ in a broken world. A tlangtar hi a ngan ngaingai tiah ka ruah. Tlamtling in kan chim khawh lo hmanh ah hika i kan chim duhnak le Bible nih a kan chimh duhmi zeidah a si ti kha ruahṭi ding le thazaang lakṭi ding ah sawm kan duhmi hna a si. Atu hi suimilam 12 a si i pakhat tiang pumh ding kan si caah lungsau tein zalong tein serem tein na chim ko khawh ko tiah hika hin kan church secretary nih a ka ti i a bia ka vun ngaih lai. Kan vawlei nihin kan pawngkam zoh tikah hin rawhralhnak, ṭhencheunak, buainak, hnahnawhnak lawng tein a khat ti hi a tampi chim hau loin kan dihlak kan hmuhmi khi si. Kan vawlei hi a rawk ngaingai. Kan vawlei hi a kekkuai ngaingai. Kan vawlei hi a mui a chia ngaingai. Politics lei hrial awk a ṭha lo i social media chan si kaw kan duh zong duh lo zongah news kan on tikah Facebook a kaumi nih Facebook kan on tikah Instagram le TikTok a tawng deuhmi nih kan algorithm in a rami si kaw mah cucu kan zoh deuhdeuhmi news le thawngpang paohpaoh kha kan sinah a ra i he tiah an kan forh i an kan duk i. Satan tukforhnak a si dah kaw ti zong kan ruat kho ti lo i kan rel deuhdeuh mi thawngpang kan zoh deuhdeuh mi thawngpang kha kan sinah a ra i politics lei kan zoh tikah ṭhencheunak political polarization tiah an ti i thil pakhat khat kongah a nak le a rang thim ding a nak na thim asile a rang asilole a rang na thim sile a nak ti bantukin ṭhencheu hau in a ummi dirhmun ah kan um. Mirum le sifak thleidannak silole i tluk ruan lonak atu kan chan hi a ngan tuk ti si. An chim tawnmi theih zong nan theih lai vawlei cungah hin mirum bik pakua nih hin vawlei cung pumpi ngeihmi nakin an ngeihmi a tam deuh ti si. Nihin ah politics kong a si zongah vawleicung sipuai lei chawhleh sawhrawlnak zongah vawleicung pi kha an tlaih dih i kha mirum pawl nih khan vawleicung i kan sifak zaran kan sining vialte hi an kan tlaih dih ti si. Economic inequality tiah an ti. Dinlonak dinlonak kan ti tikah miphun ngan deuh nih miphun hme deuh neknak ti bantuk asilole acozah lei rianṭuantu hna zong nih hruaitu hna zong nih mipi cungah dawtnak zawnruahnak ngaingai ngei loin anmah zawntu kha an i ruat i cozah rian an ṭuan tikah hruaitu an tlaih tikah mipi ca ṭuan loin anmah ca tu ah khan a miak le a hlawknak kha an i lak hna i cuticun cozah rianṭuan kan timi mipi ca rianṭuan kan timi hi mipi ca rianṭuan timi nakin mah ca i rianṭuantu ah khin a cangmi tampi um dinlonak tam tuk a um systemic injustice ti an ti Ziaza rawhnak kan timi keimah ka ca a hlawknak a si ahcun a poi lo. Keimah ka hnangamnak a si an poi lo. Keimah diriamhnak ca a si ahcun a poi lo tiin kan nunnak ah hin zei hi dah a hmaan zei hi dah a hmaan lo zei hi dah aa dawh zei hi dah aa dawh lo ti zong thleidang lem loin mah seremnak mah duhnak mah hnangamnak in mah diriamhnak in vawlei cungah a nungmi tam tuk kan um ti si. Moral confusion ti an ti. Mah cu chung zong ah cun kan chim tawnmi nu nih nu ka si ti zong kha ruat lem lo i pa bantukin ruah pa nih pa ka si ti ruat lo nu bantukin um ti bantukin kan nunning zong ah hin kan lungput hi minung tam tuk a rawkmi dirhmun ah kan um i cu lakah cun thlarau lei cawnpiaknak online social media chan a si Facebook ah maw YouTube ah maw cawnpiaknak tam tuk a um i zapi zaran cu thlarau lei zong ah hin a vaivuanmi kan um dirhmun set a ngei lomi kan tam spiritual disorientation tiah an ti Zeiset hi dah Bible nih a kan chimhmi Pathian bia a si timi tlaihtung ṭha te ngei loin thlarau lei ah vaivuan in thlarau a rimi tampi kan um i kan vawlei hi cu bantuk buainak hnahnawhnak asilole minung lei kam i kan cuanh a si si ahcun a rawk ngaingaimi vawlei ah kan um ti hi kan cuanh tikah a fiang ngai rua tiah ka ruah. Cu chungah cun duhfah hakkauhnak nih minung kan lungput le kan ziaza kha a hrawh i mi tampi nih hin biatak le biatak a si lomi thleidan kan thiam ti lo, kan thleidan kho ti lo. Pakhat nih chim thiam deuhmi nih an chim deuhdeuh paoh si le cucu amen kan ti a dang pakhat nih a chim si le cucu amen tiah kan ti i cuticun dirhmun ngei loin kan um i biatak kan timi zong hi an vaivuanh vaivuanhmi tampi a um. Cu bantuk caan ahcun khua a sami le a nungmi kan si tikah Pathian nih hin nihin ah Khrihfabu asilole zumtu nangmah le keimah hi a kan kawh auh hnawhchan vawlei ah hin Khrihfa kan si hnawhchan Jesuh Khrih hnuzultu kan si hnawhchan hi zeidah a si ti thei fiang loin thlau a fawite tlau a fawi ngaingai. I cucaah cun Khrihfabu asilole zumtu nangmah le keimah nih hin zeitindah biatak kan dirpi lai? Pathian nih a kan kawh hnawhchan le vawlei ah a kan thlah hnawhchan hi zeidah a si timi biahalnak hi thukpi in kan ngeih dingah a. a biapit lio caan a si ti hi vun chim ka duh hmasami a si. Phundang in kan chim a si ahcun hi bantukin a rawkmi vawlei ah hin zumtu nih zeitindah Khrih hnu kan zulh awk a si timi hi ni thaizing ah vun i ruah dingah sawm kan duhmi hna a si. I ka chim duhmi hi tlamtling i ka hei chim khawh lo zongah hitihin bia vun fun ning law cucu kan i ṭinpimi siseh law ti ka duh i Khrihfabu asilole nangmah le keimah Khrihfa aa timi zumtu nangmah le keimah hi thih hnu pinlei kong lawnglawng biapi ah a chiami biaknak asilole zumtu tiang lawng si loin Pathian nak Pathian pennak tehte phortu dingah vawlei ah hin thlahmi kan si ti hi kan i fian dingah cucu pakhatnak a chim ka duhmi si. Kan thih hnu pin le vancung ah zungzal nunnak ruahchannak Bible nih a kan cawnpiakmi ka cucu ruahchannak a ngeimi cu kan si ti a kan ti. Hi vawlei kan nunnak ah hin zeiti kan nun zong a poi lo i zei bantuk i kan pawngkam thil a can zong ah timi vawlei thil kha zei rel loin um kha si loin Pathian nih hin hi vawlei ah hin amah tehte caah a kan thlahmi Pathian nih amah ai ah vawlei ah a kan thlahmi kan si timi hi kan thinlung ah kan i cinken cio dingah sawm kan duhmi hna si. Bible study kan thawk i ni thaizing hi a zarh li a zarh nganak a si. Genesis in kan ni thawk i Genesis kan rel tikah Pathian nih van le vawlei a ser minung a ser tikah amah muikeng in a kan ser i cu a muikeng in a kan sermi kan sinak cu vawlei ah hin cu amah Pathian muikeng in Pathian a aiawhtu Pathian nih aiawh in vawlei ah hin a kan thlahmi kan si ti hi Genesis kan cawnnak vial ah kan zohmi a si. I cucaah cun rawhralhnak le buainak in a khatmi vawlei ah hin kan pawngkam ah cu bantuk i a kekkuaimi le a mui a chia ngaimi lakah kan khua kan sak ah hin zumtu nangmah le keimah i kan rian biapi cu biatak kha dawtnak in kan chim i cuticun dinlonak kha ralṭha tein a dohmi kan si ding hi kan rian a si. Cun Jesuh Khrih dawtnak kha midang cung i thil va tuahpiaknak, thil ṭha tuahpiaknak, midang ca i kan nun va i phahnak le kan nun va i pumpeknak caah khin kan hman awk a si ti hi vun chim ka duhmi a si. Ini thaizing ah hin a tlangpi in pahnih in chim ka duh i a pakhatnak cu hitihin vun ruat u law. Khrihfabu cu zatlang nun chimtu a si tiah ka ti. Hihi ka vun hman duhmi cu hitin a si. The church as the conscience of society tiah an ti. Conscience ti hi hika ah hin kan upa hlun zong hi ruahnak ka hal i Rochung pa zong hi ruahnak ka hal hna i an ruahnak cu a dihlak in ka hngal lo nain hitihin ka vun komhmi cu Khrihfabu asilole zumtu nangmah le keimah hi zatlang nun chimtu kan si awk a si ti hi pakhatnak a chim ka duh. I cucu nun chimtu ka ti tikah conscience timi cu thil a chia le a ṭha thleidan a thiam i dirhmun fek a ngei i Pathian biatak ah khan dirhmun a ngei i cu Pathian biatak ah cun mithmai zoh loin keh le orh mi hmai zoh loin bia a chimmi biatak a chimmi kan si ding kha Khrihfabu kan rian zumtu kan rian a si ti hi chim ka duhmi a si. Cucu Baibal i kan relmi Johan Thawngṭha chung i Jesuh le Pilate bia an i ruahnak ah khan kan hmuhmi pakhat. Kan chim duhmi cu Pilate nih Judah siangpahrang na si maw tiah a ti. Jesuh nih a lehnak cu kei ka pennak cu hi vawlei hi a si lo. Ka pennak hi vawlei siseh law atu ah Rom ralkap nih an ka tlaih ahhin ka zultu pawl nih heh tiah an i zuam ve lai, an ka tlaih khawh lonak ding caah an i zuam ve ko hnga. Kei ka pennak cu hi vawlei hi a si lo tiah a ti. A tanglei a chimmi cu kei vawlei ah ka rat hnawhchan cu biatak kha chim ding a si ti kha a si. Biatak kong kha chim ding ah ka ra tiah a ti. Jesuh Khrih cawnpiaknak chungah hin tlangcung cawnpiaknak kan chim lengmangmi vun nolh ta ṭhan ka duhmi um. Matthai ngan panga a hme 13 16 kan rel tikah zei kong dah a chim kan ti si ahcun cite le ceunak kong a chimmi a si. Nannih cu vawlei cite nan si. Nannih cu vawlei ceunak nan si tiah a ti. Mah hi cite le ceunak kong thawngṭha chimnak zongah kan theih kan ngaih lengmang i caan tampi cu kan theih a tam kan ngaih a tam i hla zong in an kan phuahpiak i hla an kan sak tikah ngakchia Sunday school hla zongah an kan sakpiak lengmang cu this little light of mine I'm gonna let it shine tiah an ti. Hi ka mei ceu te hi kaa put lai ka ceuter lai tiah kan ti. Cucu kan mitthlam i kan cuanter tikah hin Khrihfa si le cu ceunak phortu kan sinak cu phayawng nain te i tlaih i cu phayawng nain te cun a muihnak i va ṭhut va dir hrawnghrang ah khin a sullam kan hei donghter sual lai ti khi ka phanmi a um. Jesuh Khrih nih vawlei cite nan si, vawlei ceunak nan si tiah a ti tikah hin cite kong hi an kan chimh lengmang i cite nih cun thil ei awk rawl a rawk dingmi a thu a man dingmi kha a thu a man lo ding le a rawk lo ding i a tlaitu asilole preserve a tuahtu a si. Thil a rawk dingmi a rawhter lotu a si. A thut dingmi thutter lotu a si. A mui a chia dingmi mui chiatter lotu kha cite i a rianṭuannak a si. Khrihfa kan nunnak ah hin Khrihfa mi cu Khrihfa cu zatlang nun chimtu kan si khawh ding le Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak i atu bantuk i vawlei a buai ngaingaimi a rawk ngaimi vawlei ah khua a sami le a ṭhu dirmi zumtu kan nun ah hin cite kha kan nunnak zumtu kan sinak a langhtertu ah kan i lak a si si ahcun kan pawngkam ah Innchungkhar a naih bik in kan Khrihfabu chungin hi kan community in kan vawleipi ah hin a rawk ralmi, a thu a man dingmi sualnak nih a hrawh i sualnak khuamui nih vawlei thil ṭhalo nih a khuh i a hrawhmi hmun in khan Nang le kei nih cu cite kan sinak cu ralṭha tein kan i nunpi i sullam ngei in kan i nunpi tikah kan pawngkam a rawkmi le a mui a chiami, a mui a dawhtertu, a ṭhattertu kan sinak ding kha kan ṭuanvo nganpi a si. A cung i kan chimmi kan vawlei a rawh ning ah politics nih a kan hrawh ning Kawlram kong a si ah, cun hika kan ram kong a si ah hin kan khuaruahnak hi a kan hrawh ngaingai i mi cheukhat kan nunnak ahcun kan khuaruahnak ahcun eh, nang cu cucu na ṭanh lo a si ahcun hell lei a kalmi na si ti bantuk nang cu cucu na ṭanh a si si ahcun tiah minung pakhat kha kan zoh hna i an ṭanhmi hoih in vancung ah kan kaiter hna i an ṭanhmi hoih in hell ram ah a thlami phun ah kan i chuah. Zumtu tampi, Khrihfa tampi aa timi hna. Cu bantuk lakah khua a sami kan si tikah cite nan si tiah Jesuh Khrih nih a kan timi cu cu bantuk a rawkmi, a mui a chiami Khrihfa kan sinak muisam zong a mui a chiattermi kha cite kan sinak, Jesuh Khrih zumtu kan sinak, Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak nih dawh tein, thaw tein midang nih an ei i midang nih an i ṭhathnempi khawhnak ding ca i kan si ding kha nihin ah zumtu nangmah le keimah kan rian a si. Kan pawngkam ah hin cu bantuk thil tampi hmanh sehlaw, cu bantuk rawhralhnak le a mui chiami tampi hmanh sehlaw, Jesuh Khrih nih nannih cu vawlei cite nan si tiah a kan timi hi kan nunnak ah a tak in kan i nunpi ding hi von in sawm kaan duhmi hna si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in vawlei ceunak nan si tiah ti tikah ceunak kan timi nih hin zeidah a langhter kan ti si ahcun Ceunak kan timi nih hin muihnak kha a hlo i biatak kha a langhter ti a si. Biatak aa thupmi asilole zapi nih an hmuh lomi, an hngalh lomi biatak. Cu Pathian biatak, cu Pathian biatak nih cun thleidannak a ngei lo i mithmai a zoh lo i cu biatak cu ceunak nih a langhter kha a si. Cucaah Jesuh Khrih hnuzultu hi zatlang nunchimtu le nuncan ziaza lei ah zohchunh awk a tlakmi zumhnak lei kar kan hlannak ah hin dirhmun fek a ngeimi kan si ding hi Baibal nih a kan cawnpiakmi siseh law ni thaizing ah kan dihlak thazaang lak in ruahṭi dingah sawm kaan duhmi hna a si. Khrihfabu asilole zumtu zatlang nun chimtu the conscience of society tiah kan ti tikah kan Bible chungah hin biakam hlun biakam thar he kan hmuhmi tampi um. Pakhat hnih in kan vun zoh hmanh lai. Prophet Nathan le David an i pehtlaihnak kong kan dihlak kan hngalhmi si. David nih Uriah nupi a sualpi i ningcang loin a chuh i sualnak nganpi a tuah tikah Nathan nih David kha a va ton i dengteo tein tuanbia pakhat a chimh i a sualnak kong a hei langhtermi le a mawhchiatnak kha Samuel cauk pahnihnak 12 kan rel si ah khan cun kan hmuhmi a si. Bible chung a hmun tampi um. Prophet Elijah zong nih siangpahrang Ahab kha a sualnak le a dinlonak ruang i ṭhatlonak tampi a tuahmi kha a mawhchiatnak kan hmuhmi si. Siangpahrang ukhatnak 21 ah kan rel si cun kan hmuh i Biakam Hlun chungah prophet tampi hna, prophet Amos zong nih khan Amos a ngan panga kan rel si ahcun 24 hrawng kan phak tikah Israel mi pawl an hruaitu hna dinlonak in chaw le va an kawlnak le an mipi hna an hruai hna tikah biatak ah khan dir loin dinlonak in an mipi an hruai hna nak a hmuh tik hna Prophet Amos nih a mawhchiat hna nak kan hmuhmi Biakam Thar lei a tipil petu Johan zong nih Siangpahrang Herod nih a nuncan ning le a thil tuah ning ningcang lo a dingfel lomi aa dawh lomi sualnak a tuah tikah a mawhchiatnak kha kan hmuhmi a um i hi bantuk prophet hna nih hin kan Bible chungah kan zoh tikah an langhtermi cu Khrihfa asilole nihin ah zumtu nangmah le keimah cu kan pawngkam ah hin dinlonak a um tikah dai tein um ding kan si lo ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Kan pawngkam ah kan keh kan or ah social media kan zoh tikah social media an chimmi nih khan kan nun kha a kan iap menmen si loin kanmah nih a chia a ṭha thleidan i zei hi dah a hmaanmi si zei hi dah a hmaan lomi a si ti kan thleidan thiam dingah Bible nih a kan duhpiakmi a si. Walter Brueggemann kan timi Biakam Hlun hrilhfiah minthang pa nih hin Prophetic Imagination timi cauk a ṭial i cu a cauk chung i a ṭialmi pakhat cu Biakam Hlun chungah prophet hna i an rian zeidah a si ti si ahcun Israel miphun nawlngeitu hna nih an hruaitu hna nih ningcang loin dinfelnak um loin an nawlngeihnak kha an hman tikah Pathian biakam ah khan zumhtlak in nan kir ṭhan a hau ti hi a cawnpiakmi hna a si. Pathian biakam kan timi cu Exodus kan rel Deuteronomy kan rel tikah Pathian nih Israel mi hna a timi hna cu kei cu nan Pathian ka si lai i nannih cu ka mi nan si lai i cu a miphun a simi he an i pehtlaihnak ah cun zumh awk tlak tein an dir lai ti kha si. Dingthluk lairelnak in khua an ruat lai i an nung lai ti kha a si. I cucaah cun ni thaizing ah kan dihlak i ruahṭi ding le thazaang lak ding ah sawm kan duhmi hna cu Khrihfabu asiloah zumtu nang le keimah hi zatlang nun chimtu kan si. Kan nun hi zohchun awk tlak in kan nun ding ṭuanvo kan ngei ti hi vun sawm kan duhmi hna a si. America ram ah hin 1960 hrawnghrang in civil right movement tiah kan timi minak le mirang thleidannak in minak pawl nih zei kan ti lai Pathian nih a kan pekmi nuhrin covo kan ngeih ve awk a si tiah fak pin an rak aupi. Cu i an hruaitu nihin zongah zapi nih kan hngalhmi cu Martin Luther King Jr. hi a si. Martin Luther King Jr. nih hin ralṭha tein a rak aupimi cu Khrihfabu nih hin dinlonak hi a doh hrimhrim awk a si ti a si. Atu chan kan holh kan chim si ahcun dinlonak kan timi cu zei bantuk minu zei bantuk mipa nih a tuah a si zongah hi cu a ṭha lo hi cu a hmaan lo kan ti si ahcun Khrihfabu nih a doh awk a si ti hi Martin Luther nih a rak aupimi a si. Khrihfabu hi prophet rian kan ngei ti hi a rak aupimi a si. Prophet rian kan timi cu mithmai an zoh lo. Hi cu Pathian mit ah a ṭha lomi a si, a ding lomi a si ti an ti si ahcun cucu ralṭha tein a chimtu kha an rak si. Martin Luther nih a chimmi cu Khrihfabu nih hin prophet rian kha a thlau ahcun a ti. Nuncan ziaza lei ah midang cawnpiaktu a sinak asilole zatlang nun chimtu a sinak zong kha a tlau i Khrihfabu a sinak kha mibu sawhsawh social club menmen khi a si ko hnga tiah a ti. Cun a ti rihmi cu Khrihfabu cu a cozah i sal a si lo a ti. Khrihfabu cu a cozah nih duh paoh i fial khawhmi sal a si lo a ti. Cun a ti rihmi cu Khrihfabu cu cozah nih ning cozah i a bawi zong a si lo a ti. A cozah kha cucu na tuah lai kha kha na tuah lai ti i a fial chukchotu zong kha a si lo a ti. Khrihfabu cu cozah nih ningcang loin rian an ṭuan tikah mithmai zoh loin ralrin petu asiloah nun chimtu conscience of the state a si tiah a ti. Nihin ah Khrihfabu dirhmun in kan zoh si si ahcun kan Khrihfabu Kawlram lei i kan miphun dirhmun ah asilole hika zong ah hin zeidah kan aw-aan a si ti hi kanmah cio i hal ding kha kan si hnga. Cun zumtu pakhat cio dirhmun in nihin ah kan dirhmun cu dirhmun biatak ah dirhmun a ngeimi Pathian biatak kha fek tein aa tlaih i ding tein zohchunh awk tlak tein a nungmi kan si ding hi a biapi ti kha vun chim ka duhmi a si. Nihin ah Laimi Khrihfabu tampi nih hin kan pawngkam le kan miphun lakah prophet ṭuanvo, prophet rian, zatlang nun chimhnak ah hin zeitluk in dah dirhmun kan ngeih ti biahalnak ngeih ding ah hin le ruahṭi ding ah sawm kan duhmi hna a si. Prophet ṭuanvo la kho dingin zumhtlak in Jesuh Khrih hnuzultu, ralṭha te Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak kan langhter ding hi vun in sawm kan duhmi hna a si. A pahnihnak i vun chim ka duhmi cu Khrihfabu cu midang riantu a si ti hi a si. Cucu kan tlangtar zong a si i Pastor ka ṭuan hawi zong nih an chim cang lengmang mi a si i tawi tein vun zoh ta ka duh ko rih. Pathian nih Khrihfabu a kan kawh tikah hin a kan kawh hnawhchan cu prophet rian kan timi biatak biading chim i biatak cungah fekte a dirmi kan si lawng si loin midang caah pumpek in rian ṭuan ding hi a si. Cathiang chungah kan hmuhmi cu Pathian nih hin a kan kawh tikah hin a zumh lei lawng si loin amah ca i a herh ahcun intuar ding le amah ca i nun ding zong ah hin a kan kawh-auhmi kan si ti hi a thar i ruah ṭhan ding ka duhmi si. Cun Khrihfabu kan timi hi Jesuh Khrih i a kut le a ke tiah an ti tawn i Jesuh Khrih a kut le a ke kan si i Jesuh Khrih lungput aa nunpi dingmi kan si i Jesuh Khrih i a lungput cu Mark thawngṭha chung i kan relmi ah khan fiang tein a lang i a zultu pawl lakah Messiah bawi ṭhutdan cungah a ṭhu cang lai ti an ruah i cu lakah cun Jeim le Johan unau hna nih siangpahrang ṭhutdan cung a ṭhut tikah a keh le or ah hin ṭhutnak ngei ve u si ti an duh tikah a zultu hna lakah a thli tein an va kal i Jesuh an va panh tikah Jesuh he bia an i ruahnak kha kan dihlak kan hngalhmi a si. Jesuh nih a timi hna cu nan ka halmi hi zeidah a si ti a ruah awk nan hngal lo. A tangah a lehmi hna cu vawlei cungah uktu bawi hna nih an ukmi hna kha an duh paoh in an tuah hna. An duh paoh in an uk hna, an lal hnawh tawn hna. Sihmanhsehlaw nannih cu cuti nan si awk a si lo tiah a ti. Phundang in kan chim a si si ahcun ka chim cangmi Khrihfabu kan timi, zumtu kan timi hi uktu acozah pakhatkhat nih duh paoh i fial chukcho le anmah duh ning paoh i mongh khawhmi si loin dirhmun a ngeimi biatak cungah fekte i a dirmi kan si ding a biapitnak kha hika zawn zongah hin a vun langmi a si. Jesuh nih a timi hna cu mingan si a duhmi cu nan sinum a si awk a si. Mingan si duhmi cu nan sinum a si awk a si. Bawi cem si a duhmi cu nan dihlak sal a si awk a si tiah a ti. I cucu nihin ah Khrihfabu asilole nihin ah zumtu nangmah le keimah kan nunnak i a simple te biahalnak kan ngeih dingmi cu nihin ah Khrih hnuzultu kan sinak ah hin midang caah rian a ṭuanpiaktu, midang caah pumpek in a nungmi kan sinak le sinak lo hi hika zawn ah kan ruah ding le thazaang lak ding ah sawm kan duhmi hna a si. Jesuh Khrih nunnak kan zoh tikah amah zawn lawng ruahnak in rian a ṭuan lo ti kha tampi chim hau loin kan dihlak kan hngalhmi a si. I cucu amah zawn lawng aa ruat lo i midang cungah zawnruahnak a ngei i cu zawnruahnak he cun a nun in a kan cawnpiak i a kan hmuhsakmi tampi a um i cu chungah cun pakhat vun langhter ka duhmi cu Luka thawngṭha a ngan pali a hme 18 19 kan rel tikah kan hmuh lengmangmi a si. Mirang, midang riantu sinak ding caah Pathian nih mission rian a fialmi vawlei ah a thlah hnawhchan zeidah a si ti kha Jesuh Khrih nih hitihin a langhtermi cu Pathian nih vawlei ah a ka thlah hnawhchan cu hi a si a ti. Sifakmi hna sin thawngṭha chim ding, saltangmi hna sin ah luatnak thanh ding, mitcaw mi hna sin khuahmuh ṭhannak pek ding le hremmi hna luatter ding hi ka rat hnawhchan a si tiah a ti. Ka chim pah lengmangmi Bonhoeffer kong tawite vun langhter ka duh ṭhan rih. Bonhoeffer cu Germany ram ah Hitler chan lio ah pastor a rak ṭuanmi pastor a si. I biaroling a chimmi pakhat zei a si kan ti si ahcun Khrihfabu cu hremnak a tuarmi hna an hma a va men piaktu lawng khi a si awk a si lo a ti. An hma anmah a hremtu hna an lengkual zong kha a herh ahcun a hrawktu a si awk a si. I a vun pehmi cu Khrihfabu cu midang ca i a nun lawnglawng ah hin Khrihfabu taktak a sinak kha a lang a ti. I cucu Jesuh Khrih vawlei i aa phuan hnawhchan midang ca i a nun a peknak Filipi a ngan pahnih Jesuh Khrih lungput kan rel lengmangmi ah khan a langhtermi a si i cucu ni thaizing i kan relmi mi fapa hmanh hi rianṭuan piakmi si awkah ka rat ṭung lo mi tampi ca i rianṭuan dingah pei ka rat cu tiah a timi a nun aa phahnak le a nun a peknak kha hika zawn hin a langhtermi a si. Paul nih hin Korin cakuat chungah Korin kuat hnih a ngan pariat a hme pakua a timi cu a rum nain nanmah ruangah sifak ah a cang a ti. Cu ti a can cu a sifahnak khan nannih kha rumter aan duh hna caah a si tiah a ti. Cucu nihin ah Khrihfa kan sinak, Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak i kan hrampi a muru pakhat a si. Jesuh Khrih cu vancung siangpahrang bawi ṭhutdan ah a ṭhumi a si nain nangmah le keimah a kan dawt i kan zawn a kan ruah caah vawlei ah a ṭum i cuticun a nun aa phah i a nun aa peknak thawngin nang le kei nih nunnak kan hmu hi a si. I cucu Khrihfabu cu midang ca a nung ding kan sinak le nihin ah zumtu nangmah le keimah midang ca i a nung ding kan sinak kha hika zawn ah hin a kan cawnpiakmi a si. Jesuh Khrih nih nangmah le keimah caah zohchunawk a nun in a kan hmuhsak i a kan cawnpiaknak ah a kan hmuhsakmi cu zumtu midang caah kan nun i midang caah thil ṭha kan tuahmi, midang caah kan nun in midang nun a chimhtu, a cawnpiaktu kan sinak kan langhternak hi a biapi mi a si ti hi hika zawn ah a kan cawnpiakmi a si. I cucaah cun nihin ah Khrihfabu dirhmun in kan dir i kan miphun zong America in Pathian i thlua kan chuah hi bantuk Khrihfabu nganpi in thluachuah a kan pek tikah Khrihfabu kan dirhmun ah hin Pathian biatak kan i tlaihnak ah zatlang nun cawnpiaktu maw kan si? Cun biatak kan i tlaihnak ah hin midang ca i a nungmi midang riantu dingah kan nung maw? Asiloah kan Khrihfabu a himnak le chan saupi tiang nguh seh tiah kan ti i asiloah hin vawlei ah hin biapi kan sinak, midang zong influence a tuah khotu kan sinak, ICBC cu an ṭhawng ti le ICBC cu a ngan bik an si ti bantuk kan status quo timi hi maw kannih nih biapi ah kan chiah lai? Asiloah zumhtlak in Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak hi zeitindah kan langhter lai ti biahalnak hi kan ngeih dingah sawm kan duhmi hna a si. A pathumnak le a donghnak i chim ka duhmi cu biahmaiṭhi ka chim bantukin kan pawngkam vawlei kan cuanh tikah a rawk ngaingaimi vawlei ah khua a sami a nungmi kan si. Cu lakah cun Jesuh Khrih hnu zulh dingin Pathian nih a kan kawhmi kan si i kan rian biapi bik le Pathian nih vawlei ah a kan thlah hnawhchan, amah muikeng in vawlei ah hin amah tehte ca i a kan thlah hnawhchan cu profet bangin biatak kha dawtnak in a chim i ralṭha tein a dirpitu le dinlonak zong kha ralṭha tein a doh ngamtu kan si i Khrih dawtnak midang cung i thil ṭha tuahpiaknak in a langhter khotu kan sinak ding ah hin cu Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak cu philh lo tein fek tein kan i tlaih ding ah hin a biapi tuk hringhran ti vun in sawm kaan duhmi hna a si. Midang cung i thil ṭha tuahpiak nak in langhter kan timi hi biafang pakhat an hmanmi cu embodied love tiah an ti i dawtnak kan timi hi kan kai kan chim lawng a si lo, zumhnak kan timi hi kan kai kan chim lawng a si lo i a nun in kan i nunpimi hi a si ti langhtermi a si. Zumtu nulepa ulenau hna, ni thaizing ah Pathian bia nih hitihin thazaang a kan pekmi siseh law, cu Pathian bia nih cun kan nun hitihin kan sersiam seh law ti ruahṭi ding le thazaang lakṭi ding i sawm kan duhmi hna cu kan vawlei hi kan zoh tikah a buainak, a rawhralnak, a mui a chiatnak tampi um hmanh seh law nihin ah nangmah le keimah Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak ah hin kan i tlaih dingmi Pathian bia cu Pathian biatak nih cun nannih cu vawlei cite nan si, nannih cu vawlei ceunak nan si tiah a ti. Kan pawngkam i a mui a chiami, aa dawh lomi sualnak thil tampi lakah hin mui dawhtertu le kan pawngkam a sersiamtu le kan pawngkam ah hin zatlang nun chimtu zohchuntlak Jesuh Khrih hnuzultu ṭha kan sinak ding hi kan dihlak nihin ah thukpi in ruat hna usih law thazaang la hna usih ti vun in sawm kan duhmi hna a si. Pathian pennak tehte caah vawlei ah thlahmi kan si i cu pennak tehte i kan rian cu ka bia ka vun nolh ṭhan a si ahcun profet bangin biatak chim i biatak ah a dirmi kan si. Kan keh le kan orh vawlei thlihran nih a kan hranhmi si loin Jesuh Khrih bangin midang caah a nungmi, midang caah pum aa pemi kan si khawh nakhnga a rawkmi vawlei ah hin Jesuh Khrih hnuzultu zumh awk tlak hnuzultu ṭha kan si khawh nakhnga a ṭhami ah cun Bawipa nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh.